ase county ya Kisii ase omugavana we county ya Kisii Omoske Paul Simbarati anyarakabaga kwikirania eira abeire gagusarnya tokabaga kolia kubwatakana amo no kurwigwa kwa mabere gucia saborokigwa abekirasi gya ACD umurubiro nyarakabaga guchakwa bene ase chinsemo cha HTC imeyomo cyobusongo ujo nyakabukurawa no mugavana Paul Simbarati amone gatia barayibande kurase county ya Kisii abo bale mu konyi bo mugavana Moske Jobebo omo nogeri we bunge yo na boigo aba MCA na barayibanda bange ase umurubiro nyarakabaga guchakigwa no mugavana aratiniganya kwa nikibona nigo aborokigwa bonsi babirasi bya ECD imehe county ya Kisii barajikonya kwa bakonyora amabera yo korenga no murubiri bo mugavana nigo aborokigwa bwo bagikonyora amabera lituko lya Jumatatu lituko lya Jumatano na boigo lituko lya Ijumaa ase kibunge chionsi kianda imehe county ya Kisii munago tumimurikito Dipon Asanya. Gari ya kwanza ndio inaflagiwa inayopita, makofi tafadhali. Omoerio ajaiga nigarorekanite insuyo burayi buyo kabeiro murayi bwense okabere Daniel Toroitich Arap Moi no muchakano onde omuya insuyo burayi bumugabana we county ya Kisii Kitutu Chache South. Omoske Paul Simba arati gochakia bene omuroberio asabana bake konyora amabere asechiskuru enyewe Simbanetaya Chinga kecho niga kwanera ogosira abalemi abere entorno dikorusesiko amabere etokura kurwa saba bibaitu namo kwana bono ega gesusu primary mtu abeke solo ro tokabane kula tuabeki shanga nere ina state yoko gachama bere bali mibaike amabere alimo yangotenga tabuati igoli bali komo tinyo gatano limo ntete kubashwa n'amabere ino etokonyagora abe process gaiga twabakana kibeza kingiya kubwakiri bonega amabere akondo Elio korobia omurobelio igana koenekia nganko gendore asenchire ndonge nigachakia oboroso wuko wacha ekegwanda kia mabere ambe yalero twa lemire umosing ase factory ya mabere ekoroswa na worre contractor ya Antevi na within 6 months a factory ya abe abara ikurwa serikali ya county ya Kisii nigo baho koboko omurobelio iga we as the assembly, Your Excellency, we are going to support you. Elinde wachibu your manifesto muna wa promise di abananchi ba Kisii umugabana karangoro w'ikikura nareteira nganaga kira abana baito ebirasi bya ECD agateba narwane sana anyore basari agateba nateme sana alende school feeding program enkamune ngabano ikirani utaraigerania umeguza wakulima ambao watapata maziwa haya na zaidi Your Excellency umeguza jamii yote omurobelio iga koba gati ya magenderero abetega kulia chira sekta ya boda boda nero tetigiri magega asebono gwetania barundi ya chimi isano nemo baraiche kwenyorera kama nilitune sekta ya boda boda gotore no mogoko omonene eseni jorero kwara likira bamura 659 babo kolega sisi tulia tolibo nande ege diga kabel Your Excellency yotoro go promisinga ukadiri kwa begeno egera mabera ya chikuike singi chabana bakwiru na baito talibao igo tikatowa giserenga ukatoga ndetoba begeno tuikia mabera ya buno mugabana atoyana itwirira bana baito ndogwanja maganai ukubolia gocha sabali mu bechu skuru nokoba abaibuli abaya kulende tariyo kounereria abana bake amabera abo enkobasaba abalimo amabera ataje bakore cyaye buhonga tobasa buhonga amabera Mama ite serikali ya national na county government they cooperate. We don't expect monkey business again to be played. Abana bari abake banywa mabere. Bata bana mabere muri kunywa ndungori sometimes. Chinga kibono aboroki wabaiga barachikonyora amabere yaiga asa matukatato no murubulyo boigo abekire gochia koena na gochia chiskuru chimi isano na ibere imeye county ya Kisii. Peana siku ya Jumatatu
Jumatano na Ijumaa. I'm working out around the clock. Koranga na Rosary Bakery ikomnemo. Ase na chirojwe ikomutinyo batano limo. Nonyo olenga na alikira abantu n'ababuraka. Ase Bakery chiri. Amaberekera abira mange ndole bosa abana ba grade 1 2 mpaka kianda ntoba amabere omwaka omuya. Kuripoteri kitaseni kia Gatembe kuraiga ATC imeye kaunti ya Kisii elia na inkoro kwa Dipon Asanya.